famiglia, il Papa Francesco. Quando lo mangiamo, sorpresa, la passata di pomodoro. Habemus papum. Ah, voilà. Bonjour, mon nom est Montagny Gilbert, un passionné de la cuisine. Capo! Dimmi, Gilberto. Sei venuto come un papo qui adesso. Sì, Tutti e due siamo gratificati. sembro Papa Francesco. Habemus papum. Habemus papum. Ah, voilà. Allora Gilberto, Allora, oggi mon cher ami. ho pensato, dopo l'antipasto facciamo un pacchero alla pugliese, Pacchero. della Puglia, pacchero, sì. Alors, pacchero de la Pouille. Pacchero, ce sont des pâtes, des grandes pâtes comme ça avec un grand trou à l'intérieur. Sì. Et puis ça, c'est des pâtes artisanales. Alors, c'est une spécialité de Sicile, hein? Au Napoli. A Puglia. a Des Puglia. Pouilles, ah, des Pouilles, tout au bas de l'Italie, hein, près du Talon. Per preparare i paccheri abbiamo bisogno di una cipolla, Alors, un oignon, sì, un po' di speck, du lard, di lard, tranche de lard, un po' di concentrato di pomodoro della Sicilia, ah, concentré de tomate de la Sicile, ciliegia, des petits datterini datterini, oui. e un po' di Crème fraîche, panna intera. Un po' crème di sale e un po' di... 35%, crème 35%, sel, poivre, huile d'olive. Alors ça, c'est la scamorza fumée Sì. qui vient de l'Italie, du sud de l'Italie. C'ha un sapore speciale, questo è tutto un altro. Une petite odeur fumée comme ça. Sì. Et ça, on met à la fin sur les pâtes, comme ça, on râpe. Grattiamo alla fine sui paccheri. Vai, bravo. Cominciamo Gilberto? Cominciamo. C'è la cipolla, tagliamo un po' di cipolla. Cazzo, taglio sto cucchiaio. Attention, attention les doigts. Hein. Questo taglio sto cucchiaio. Ouais, attention, oui, c'est un couteau japonais. Hein. L'abitudine Gilberto. Coupe pas les doigts, hein. Ci fa Obelix, ma T'es pas Obélix. ci fa Obelix. Mettiamo un po' di Un peu olio, d'huile. mettiamo un po' di olio dentro. Un peu généreux, hein, tu m'as dit avec l'huile. Hein. Abbondiamo un po' con la cipolla perché sta bene insieme alla pancetta. Alors, ça, on met hop, dans la poêle. Hein. Sì. Oignon haché, un Andiamo demi-oignon. direttamente nella pelle. Un demi-oignon, ça suffit. Hein. Ça suffit. Ça suffit. On enlève l'autre demi. Prendiamo lo speck, tagliamo a quadrettini. On fait des petits cubes. Non, pas des cubes, hein, c'est des petites lamelles. Hein. Sì, sono delle lamelle. Voilà. Hein. Sì, dopo mettiamo nella padella. E voilà. Facciamo tirare un po' la cipolla, un pochettino, poco poco. Voilà. E dopo mischiamo dentro. Je vais essuyer, hein. Je vais descendre un peu maintenant. Hein. Voilà. Ils ont bien tué, maintenant on met les lardons. Hein. Col sale bisogna fare attenzione perché il lardo ha un po' di sale. Oui. Attenzione con il sale. Alors attention avec le sel, parce que le lard est déjà salé. Contiene Alors, già il sale. fais attention. Il pochettino lo mettiamo, un pochettino. Un peu. Voilà. Et plutôt du poivre. Hein. Sì. Un po' di pepe. Toujours tourner dans le sens. Ma tu ne mi scivola. Tu sais, en Suisse, on est horloger. Alors ma on qui tourne c'è le della sens roba- de l'aiguille de la montre. Qui la roba moderna svizzera, eh? Ah, ben c'est comme ça. Noi facciamo a mano in Italia. Ah oui, évidemment. Sì. Voilà. Revenir gentiment. Il Hein. sale nella pasta l'ha messo? Oui, mais pas trop de sel, tu m'as dit. Hein. Un tout petit peu. Hein. Mettiamo subito perché questo c'ha bisogno di 12 minuti. Ah, oui. Les pâtes artisanales, hein, c'est toujours. Mettiamo subito dentro. C'est coupé dans les couteaux en Di bronze. ramo, di bronzo. Non. Ah. Filata nel tubo di bronzo. Dans les tubes en bronze. Hein. Oui, évidemment, hein, ces tubes, comme ça avec le bronze, toute la sauce, elle s'attache. Perché va dentro, Ouais, elle va dans la pâte et tout. guarda che bello, guarda che bello. Tandis que les couteaux là. Quando prendi con la forchetta ci trovi dentro un po' di... Oui, parce que les couteaux en laiton, hein, Eh c'est sì, pas lisse. sì, Comme ça, il n'y a pas d'eau, ça ne s'attache pas. Non. Et puis les grandes firmes, qu'est-ce qu'ils font, hein? Ils sèchent pendant 4 heures. sì. Alors qu'il faut minimum 72 heures. Bravo. Gentiment, hein? Bravo Gilberto. Parce que sinon, après on mange, et puis Un grande chef. on a un ballottement dans l'estomac, on ne sait pas pourquoi on est gonflé. Hein? Voilà. E quando lo mangiamo troviamo la sorpresa che sta dentro. Sì. C'est ça, oui. Passata di pomodoro siciliano, datterini di Pechino, Siracusa.
Datterini, c'est les meilleurs. Ah, mais c'est le soleil du sud. Ma qui c'è il sole, c'è il Oh mare, mon c'è Dieu, tutto. merveilleux. C'è il sole, il mare, tutto. On fait tirer encore un petit peu. When you cook with a friend, you will last till you drop that amore. When the wine hits the sauce, you will roll on the floor, that's amore. That's amore, è uguale. Allora abbiamo tirato un po', Voilà. Ils sont po'. bien sués. Adesso sta cominciando a A prendere colorare. un po' di odorino, un po' di sapore. Alors là, hop, Andiamo a bagnarlo con un po' di, metti un po' di volume adesso, ouais, je suis au maximum. Hein. e andiamo a evaporare un po' di, andiamo a evaporare un bel calvados, andiamo a evaporare, Là, on peut mettre les pâtes déjà. Hein. possiamo mettere, quanto ne il sale l'ha messo? Oh, mais là, oui, j'ai mis. Bon, la moitié. Sì, anche di più. Voilà, c'est bon. Paccheri pugliesi rummo, e va. Et voilà. Facciamo tirare un po' e facciamo evaporare un po' il calvados. Vado. Faccio un po' per duro. Dopo aggiungi un po' di acqua di là dopo, Ah oui, oui. un po' di amido. Comme on fait toujours, hein, la Un po', porte de sì, l'amidon. tu fai Ouais. un po' di amido per legare un po'. D'abord, on laisse revenir un peu. Hein. Number one from Sicily. C'est comme ça. C'est comme ça. Ça, c'est le numéro 3. Hein. Paccheri, Numero che? Paccheri numero- Paccheri numéro 3. Number 3. Perché noi dobbiamo aspettare un po', Ah, bah, écoute, la cuisine, c'est la patience. Ma adesso io ho sete. Alors, un petit verre de vin. Hein. Eh sì, Qu'est-ce que tu veux? Du rouge, du blanc? un po' di bianco. Oh, di bianco. Sì. Mio zio, questo è mio zio. You can sing, no? Alors, hein? Le Sing papa. something. Abemus pap. Allora, controlliamo un po' la salsa. Ci siamo piano piano. Beh. This is when the wine hits the sauce, you will roll on the floor. That's amore. When you cook with your friend, you will last till you drop that amore. When the wine hits the sauce, you will roll on the floor. That's That's amore. amore. Dibidibiding, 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 that's amore. Vita bella. Pronto, mettiamo i paccheri. Vai chef, vai chef. Et voilà. Vai chef, vai. Bravo. Adesso il chef Les andrà. paccheries qui sont cuits Adesso à mettiamo un 90%. Hein? Sì, un pochettino di scamorza. Oh, Un pochettino di scamorza affumicata. comicata. Una girata, chef, una girata. Là, j'ai encore du. Tu veux de la ciboulette? Un po' di cipolletta. Scusa un attimo. Una giratina un pochettino. Possiamo andare. Che meraviglia. Un pochettino di cipolletta ancora. C'est comme ça. Un petit peu émincé. Ciboulette émincée. Il Bruno das Grete freestyle. Due piatti. Siamo pronti. Siamo pronti. Paccoli al calvados. 5 minuti. Sono pronti. Oui, mais il faut cuire 14 minutes, hein, parce que Il c'est paccolo pas, sì, 14 minuti artisanal, hein. e ogni tanto bisogna provare perché il paccolo è artigianale. 12 minutes Sì, e controlla et 2 minutes dans la poêle, hein. Esatto. Voilà. Mettiamo sul piatto. Oh, che cremoso, guarda che cremoso. Merveilleux. Ça, c'est le fromage fumé. Un po' di scamorza affumicata. Alors, la scamorza fumée. Guarda che bello, come la neve che si scioglie. Sud de l'Italie. Come la neve, un po' di basilico Come nel la neve. mezzo. Voilà. Une petite feuille de basilic. Hai provato, Gilbert? Et voilà. Alors là, on a les 4 saisons de l'Italie. Du Sì. sud de l'Italie. C'est vero, hein? Le 4 stagioni dell'Italia del Sud. Voilà. Proviamo? Le fromage fumé, les Paccheri, paccheri, la sauce il tomate lardo, concentrée de salsa- Sicile, les datteries,
Salsa rosé. No? Troppo buono, troppo buono. Bravo. Don't forget Falling House on Clic, clic, clic. YouTube. Don't forget to follow our house on YouTube. Oh, parla inglese, molto bene. Ok, alors mes chers amis, à la prochaine. Alla Grazie Mario. alla Alla prossima. prossima. Grazie chef, alla prossima. Grazie Mario. Bye bye. Bye bye. Bye.